yarure korwa ase ring'ana ria Nyasae, akore gento ki eke, atige taiba naende. Eh. Korende akore emeremo nomokia, erinde ase amagosani kw'amaboko aye anyore ebinto bire ebiya bibwenerete, anyare konyora endagera akoria amo neya agosanga nabanto bande. Ah, Omanyete omanye kong'ira ninchake okorigamora naende omoika obase kombwata. I want to believe that we are here by God's cause. Ebungo kari mwate abang'ira ore gwasiri gateba Jeremia irenge nateba bono 17 verse 11 igo maete ekura teye Ekura teye tetagenda ase abanto baria bakare mogondo ekiagera I don't expect ng'a omogwasiri naire chibesa. I don't expect ng'a omodirector na omochief officer aye kwanza aye natwakirete koma gesusu ekanisa tinkoreng'ana ng'a noirwe chibesa. Omwalimu oyo director nere onsometi secondary school tinkoreng'ana ng'a omong'ina aria gwansometi naende ngokoranderia noirwe chibesa. Abwo inche tinkwegena gento ekio inche buna okinde. Ase inche nonya na Doctor Mari tinkwegena gento ekio. That's why ekero obokong'u bono okonambire na gwasiri na Gladys aria twasanga twabeka ebinto boronge. Ekebungo eke eke ekiangoki eke ng'a omanyete ore omogaka nagokwana naye konya korora chisamoni nonya nkirete aria Jeremia 17 verse 11 nateba verse 11 ng'a gaki tari oimore koba ng'a tobasa koba enkware. Mokwanere buya naende koramokwanere samwagete aa, mokwane ng'a to eh, ata oyo esalimiana tu eh, os- tobasa koba gento ki eke eh, simominto tobasa koba enkware ekoria eh, eh, ma- ma- my brother kabuga mwabo tobasa koba enkware gesuka ekoria ebinto biantumana Ekorarera amagena etakoreti gento ki eke? Gaki kebungo eke nonya naye nokerengereria keria egekong'u. Jeremia 17:11 torakanyora? Gavana torakanyora? Abambati ng'aki ngokora speaker. Eh, Moracha, eh, my brother, eh, Waziri, eh, Eric Moigwa, Waziri Emami. Eh, ekebungo ekio, oh, eh, tobasa koba gento ki? Maraki. Tobasa koba enkware. Bamwabo, Waziri. Tobasa koba enkware. Tobasa korarera aye wiki amagena otakoreti gento ki? Otabiareti. Omanyete gose gavana yanche ntigere abwo, ekiagera ndoche gesadaka eyio ya Sunday ning'erwe abwo. I I think I will give an admonition to all of us. Gose bono tari bo? Eh, I don't want to give a judgment. I want to advise as per the word of God. Ng'a tiga tobe abegenwa, tokore ayare amaya, Warumi erikumi na isato egoteba, Let your conscience tell you to do the right, so that you are not reprimanded by the one in authority, so that the one in authority will be able to recommend you. Oyoikaransete ekerogo, omwana ominto, agokorera egento ki'eke Doctor, Doctor Cyrus Ayunga, akorecommend, nabwate enyangi y'omoisia oo, naende onyorire abana babere nkwana kobareta nonye inche inyore sadaka. Eh, So that you are recommended instead of being reprimanded, so that you can be appreciated by the leader in authority because he has a God-given responsibility. Nyasae abasesenie ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omoboria. Aka chinkobi buya onye kware goakera omobasi ekiagera Nyasae iga agure ribaga. You have spoken well. Eh, na nafikiri wacha niombee jambo hilo. Let's pray. Baba na Mungu wa mbinguni, nimetamka neno lako kwa ushauri kwa mkutano huu jinsi tulivyoombwa na gavana wetu mpendwa kwamba tuweze kuwa waaminifu, tutende kazi kwa bidii. Ikiwa kuna mahali ambapo tumekosea, turekebike, turekebishe, turekebishane ili kwamba tuweze kufanya kazi kwa njia iliyo nzuri. Na baba yangu, ninaomba katika hali ya kazi hii tusimalizane. Badala ya hivyo tujengane katika kazi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, kila mmoja aseme amina. As we wait for the governor to come, kuna fungu mtasoma mkikuwa nyumbani, Wagalatia 5:15 ili mtasoma mkiwa nyumbani. Wagalatia 5:15 inasema fungu hili nataka mlisikie tu. Gavana ile ilikuwa Jeremiah 17 verse 11. Wagalatia 5:15 inasema basi kimoa bibi wengi. Najua gavana, hapa kuna shida kidogo. Tunaweza kuwa hapa kama wafanyikazi, lakini kuna mali sana. Wagalatia 5:15 inasema lakini ikiwa munakurana na kutafunana, angalieni musije mukaangamisana nyinyi kwa nyinyi. Onyo tigakoriana tigakoromana tigagotakunana igo moragere ekaunti eye esire kera omonto tebie morogoma ng'a ntosa koria okobasa koromana badala ya kumalizana tujenge. Bwana asifiwe. Rikondo riaye riomonene tigabase. Wapi makofi ya pasta? Tumpigie pasta makofi. Just a minute. Yes. Sijai iona ukitoka ukimwagika maji namna hiyo. Thank you. Eh, sadaka tokomwa? No, go, I'll give you the sadaka. Don't usijali. Kazi nzuri. Thank you. Thank you, Excellency. Egento pastor kwega tango ninche gwatoma buna etrashera aho mbogorie etray ng'ete raundi esadaka tari bono lakini ase rero gavana ngoko ari. Thank you so much. Ase eng'encho abanto twararosire ombiro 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 hapo hapo huyu kijana Ombiro, kijana wetu, wacha kidogo watupatie ngoma kidogo ndio tuseme iko namna gani. Asa maana ni mama hata bana pastor. Tuseme Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuambie Mungu asante. Salamia mwenzako mwambie Mungu anakupenda. Wewe pastor hata wewe. Wacha tupatie huyu kijana Ombiro dakika mbili. Excellent.